Chinram Au Aw a rak ngaitu pawl nan zaten cibai. Tuicaan khalah August ni 6 tlawngkai ni thum zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Tuizan ih thuthang kan phuan dingmi pawl cu Tidim Rih lamzin pawl cu khuami pawl in tlang hnaṭuan in an rem. Pakhuku ah ralhrang 20 in ralkap kawngsil an suahsan. Min Aung Hlaing ih Acting President U Min Sui a thi. Ralhrang bawi telin minung 15 an thi. Tanṭawngci peng ah tilian le leimin ruangah minung pariat an thi timi pawl an si ding. Kan thuthang a cem tiang rak ngai dingah kan lo sawm. Tidim Rih lamzin pawl cu khuami pawl in tlang hnaṭuan in an rem. Chin ramkulh Tidim peng sungih ramri pursumnak lamzinpi a simi Tidim, Run, Laitui, Rih lamzin telin lamzinte a siatnak hmun pawl cu khuami pawl in tlang hnaṭuan in an rem, tiah khuami pawl in an sim. Laitui ihsin Ṭio karlak lamzin a sia tuk ih Laitui khua motor pawlkom le Ṭio lam ih motor pawlkom pawl an ṭangtlang ih lamzin an rem, tiah khuami pakhat cun a sim. Run tiva tan theinak Tidim, Kaptel, Lentlang lamzin khal lamzin min a um ruangah July ni 7 ihsi thokin tualsungmi pawl in tlang hnaṭuan in an rem. Tu hi Kaptel lamzin kan rem lai ih Kaptel khuami pawl inn khat 20,000 khawng in JCB kan sang. Kaptel khua hi inn khi 750 hrawng kan si. Bomnak dang kan ngah lo ruangah tangka khawng in kanmah tein kan tuah, tiah Kaptel khuami pakhat cun a sim. Lamzin dinhmun a ṭhat lo ruangah khualtlawng mi veivak an mal tuk ih motor pawl khal lamzin ah kan rei thei tuk. Cilphur motor a si le Kali, Uibula, Var, Taingen, Tidim lamzin an zawh ih lamzin dang zawh theih lo. Kali, Taingen lamzin khal tu tiang an khar ringring lai. Tidim ihsin ralhrang pawl in ramri lam feh awi caan le kham caan an nei bet. Karlak ah lamzin le a sia tuk ih kan tang rei thei tuk, tiah driver pakhat cun a sim. Keruk nei motorpi pakhat hin Kalaymyo ihsin Runlilawn tiang lamzin tluan ih ralhrang check gate le Chin ralkap check gate pawl ah a mal bik ting 18 hrawng an cem ringring, tiah theih si. Pakhuku ah ralhrang 20 in ralkap kawngsil an suahsan. Makui ramṭhen Pakhuku hrambun Division 101 hnuai ihsin ralhrang 20 in ralkap kawngsil an rak suahsan ih mipi ralkap hnenah an tlan lut, tiah Burma Revolution Ranger in tuini ah thu an suah. Pakhuku khuapi sungih ṭanhmun khuartu Khalaya 251, 252, 253 battalion pawl ah an duh lo na cing an kaimi ralkap mithar pawl lak ihsin ralkap mithar minung 20 in ralkap kawngsil an rak suahsan. An zaten ra tlansuak khawm an si lo ih a hranhran ih ra an si. A hmaisa bik ah minung pathum hrawng an si. Cutiin ni khat ni hnih dan ti ih ra tlansuak an si. A ṭhen cu khuapi sung ihsin kan hruaisuahmi tla an um. Cun an kem kiang ihsin kan hruaisuahmi khal an um. Pakhuku khuapi sung ih ralkap mithar an lakmi pawl hi ralthuam an pek hrih lo ruangah inn rak pantu pawl khal in zianghman an keng lo. A tam sawn hi Sakai, Manli, Yisacu, Suibu khuapi le Naypyidaw ihsin an duh lo na cing ih an kaihmi pawl an si. Pakhuku hrambun ralhrang hmunpi pawl ah minung thazaang bet ding ih an rak kuat lai tlansuak ngah thei an si. Himi ralkap mithar pawl cu an sungte pawl kan pehtlaihsak ih an sungte pawl in an ra hruaimi an um vekin mahte tlung khal an um, tiah PDF hotu Ku Di Mu in a sim. Ralkap kawngsil hin ramsung hmun tinkim ih training tlawng pawl ah P2C training a ṭum 16nak tiang training an pe rero lai ih training kaitu pawl ah an duh lo na cing ih an kaihmi pawl an tel, tiah zingzoitu pawl in an sim nain ralkap kawngsil cun an el. BACS in 2024 October ni 19 tiang cazin an lakmi ahcun P2C training a ṭum khatnak ihsin a ṭum nganak tiang ah hin ralkap mithar 21,000 an khawl zo, tiah an tarlang. Cutivek thotho in Sakai ramṭhen Kaliwa peng khalah P2C pakhat le ralhrang pakhat in an ralthuam pawl kengin ralkap kawngsil an suahsan ve ih mipi ralkap hnenah an tlan lut, tiah Kali pengkulh PDF Battalion 9 in mipi an theihter. Mipi ralkap hnen ih tlan luttu pawl cu Awngchenta khua P2C kem ihsin P2C pakhat le Masing khua ralhrang kem ihsin ralhrang pakhat an si. KO12 meithal zun khat, cerek bawm pakhat, cerek 20 le MA1 meithal zun khat, cerek bawm pahnih, cerek 401, equipment pakhat pawl an rak ken thei ruangah ting 80 an rak pe. Hiti vekin mipi tlang sungih tlanluttu pawl cu Kali pengkulh PDF Battalion 9 Kaliwa Pakapha in lungawi tein an rak hmuak, tiah an thusuahmi sungah an tarlang. Min Aung Hlaing ih Acting President U Min Sui a thi. Ralthuam rinsan in rampi thuneihnak lawngtu Min Aung Hlaing le a ho pawl ah Acting President ṭuansaktu U Min Sui cu tuizing ah a thi, tiin ralhrang in thu an suah. Tuihni August ni 6 zinglam nazi 3 ah Yangon khuapi um ralkap sizungpi ah thi a si. U Min Sui a dam lo thawk ihsin ralhrang hotu Min Aung Hlaing in a sinak run kai a si. U Min Sui hi 2023 kum ihsi thawkin a cecang a muang thawk. Rawl ṭhi ṭha in a ei thei nawn lo, a thluak tha a mal ih dam lo a si. Cutiin 2024 ihsin Singapore le Myanmar ralkap sizung pawl ah tuamhlawm a rero a si. Ralkap Council khal in a inn rori ah an tuamhlawm rero nain 2025 July thla ihsin a taksa rihnak a tla. Rawl khal a ei thei nawn lo. A khuasik a sang ih biak a theih nawn lo ruangah July ni 24 ah khan number 2 ralkap sizungpi ah an tuamhlawm cih hngal nain tuar thei nawn loin a thaw cem. U Min Sui hi a thih ah kum 75 a si ih ralkap ah Lieutenant General tiang ṭuanvo kai in Myanmar rampi ei ṭet thluhtu Than Shwe ih rinsan zetmi a si. Yangon ramṭhen Chief Minister in 2011 March ni 30 ihsin 2016 March ni 30 tiang ṭuanvo a rak kai ih NLD acozah san lai 2016 March ni 30 ah ralhrang palai pawl in an hriltlinmi Vice President a si. 2021 kum February ni 1 ah khan Min Aung Hlaing in rampi thuneihnak a run long ih rampi President U Min Sui an kaih hnu Min Aung Hlaing ih Acting President ṭuansaktu a si. Ralhrang bawi telin minung 15 an thi. Sakai ramṭhen Sakai khuapi sungih number 3 palik training tlawng ah drone in bom an thlak ih ralhrang bawi telin minung 15 an thi, tiah Kyaukse pengkulh PDF Battalion 1844 Commander Sia Li in a sim. August ni 4 zanlam nazi 4 le minit 30 hrawng ah khan Sakai khuapi sung number 3 palik training tlawng ah minung tla raw in thusimnak an nei lai ah tualsung hriamkai pawl in drone hmangin bom pali an thlak ih an tlarawknak hmun rori an thlak ngah. Bom puak ah ralhrang bo hnih telin minung 15 an thi ih hriamhma ngah khal an tam. Hitin bom thlak dingah ni hnih hrawng kan tling thla. Training nei ding ih an tlarawk laifang, thusimnak an nei laifang ah kan vun thlak. Bom zaten an lakah kan thlak ngah thei. Thlingthlatu pawl in an tlarawk laifang ah in rak phone ih bom kan rak thlak. A hmun rori ah minung 15 an thi. Bo hnih pa in thu a sim laifang ah kan thlak ngah ih bo hnih pa khal a hmun rori ah a thi. A fapa khal in hriamhma besia tuk a ngah ih sizung ah an tuamhlawm lai, tiah Sia Li in a sim. Bom thlak an tuar hnu ihsin ralhrang pawl in hriamhreipi an rak kap ciamco ih jet fighter khal vei thum a ra zam. Himi training tlawng ah hin jammer tampi an ret ih PDF pawl ih drone pawl tu le tu an kah thlaksak ṭheu. Hi raldonak cu Kyaukse pengkulh PDF Battalion 1844 Drone Team, Awng Tapi Ngi Nawng Kyaukse PDF le Maitu PDF pawl ṭangrual in an rak do khawmmi a si ih mithi le hriamhma ngah um lo tein dung an sip thei thluh sal. Tamu peng ah an kap aw. Sakai ramṭhen Tamu peng Namunta khua ah hmunram nawrtu ralhrang le Pyusawhti pawl an rak do ih tuarnak neknek in dung an sip sal, tiah hmunram um pawl in an sim. Mani sun August ni 5 sun ah khan Namunta khua ah an kap aw thawk ih ralhrang lam an tuarnak tuk ruangah zan nazi 10 hrawng ihsin dung an sip sal. Sunvu rori in an kap aw ih zan nazi 7 hrawng ihsin biakinn sungah ralhrang pawl an lut. PDF pawl khal in biakinn an kulh thluh ih an nuai ciamco. Ralhrang lam mithi khal an um. PDF pawl cu zohman an thi lo, tiah thuthang hram in a sim. Namunta khua hi Kali Tamu lamzin ah a um ih Tamu khuapi thawn peng 12 hrawng a si. Namunta khua le Tamu khuapi karlak Panta khua ih ṭanhmun khuartu ralhrang pawl in hmunram rak nor an si. Kan dung July ni 16 khalah Panta khua ihsin ralhrang le Pyusawhti pawl in Khamik khua an luhcilh ih do awknak a sosang. Namunta khua ih do awknak thu thawn pehpar aw in Tamu pengkulh PDF battalion pawl cun thusuah an tuah hrih lo nain hmunram um pawl ih an rel dan ahcun ralhrang mithiruak pahnih le meithal zunli an lo ngah. Tamu peng ah hin Panta khua le Minta khua hlei ah hmun thum ah ralkap kawngsil in hngetkhoh tukin ṭanhmun an khuar ih Panta khua hi an hmunpi bik ah an hmang. Tamu pengkulh sung Khampat khuapi le Miutik khuapi pawl cu mipi ralkap pawl in an ciah neh zo ih ralkap kawngsil cun Tamu khuapi lawng an ciah neh thei. Tanṭawngci peng ah tilian le leimin ruangah minung pariat an thi. Karen ramkulh Tanṭawngci peng ah ruahpi a cen ringring ih tilian le leimin ruangah nauhak pawl telin minung pariat an thi. Mihlo khal an um lai ih mi bawmtu pawl an thleng thei hrih lo, tiah buaipitu pawl in an sim. August ni 3 ihsin ruahpi a cen thok ih ni 4 le ni 5 ah Tanṭawngci khuapi le a kiangkap pawl ah lei a min. Tu hi nauhak pawl telin minung pariat an thi ih inn le lo tampi a siat. Ṭawngu Tanṭawngci lamzin khal leimin le lihong pawl ruangah lamzin a siat. Tuihsun khalah ruahpi a tam tuk lai ih lamzin siat a tam tuk ruangah mipi pawl in harsatnak an tong. Ṭhipu khi khua khal an khuasen deuhthaw in leimin in a khuh thluh ih an khuasen in an tlan. Tanṭawngci khuapi sung khalah leimin ruangah inn tam tuk a siat, tiah khuami pawl in an sim. Tanṭawngci peng sungah tualsung hriamkai pawl le ralhrang pawl karlak do-awknak um ringring ih ralhrang pawl in khuapi luhsuahnak an khokhah tuk ruangah olsam tein luhsuah thei lo ih mi bawmtu pawl khal an thlen thei hmanah a rei lai ding, tiah buaipitu pawl in an sim. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong leh sal ding.